Hwn yw'r beth anodd dda fi erioed i wneud. Ond i just ddim yn gwybod shwt i gweud wrth yn nheulu, ti'n modd. Fy enw yw Daf. Dwi'n dod o Gastell Newy a dwi wedi bod yn chwarae rygbi ers fy mod i'n 4 blwydd oed. Dwi wedi caru'r gêm ers o'n i'n fach. Mynd i'r stradau gyda nhad cu, through the good times and the bad. O'n i'n chwarae peth hefyd, second row i Castell Newy. Lle di weid bod y gêm yn fy ngreiddau, ond o'n i'n cwato cyfrinach wrth y pobl oedd yn caru i fwyaf. Dwi wedi trial yn rili galed i ddod i dermau gyda'r cariad yma sydd â fi. Fi jyst ffili cwato'r ffaith mwyach. Fy mod i'n ffan pêl-droed mawr. Daeth e'n dipyn o sioc, mae rai fi gyfaddau. Trwy fe blod. Pob dydd Sadwrn ffili aros. Ac oedd e'n dwlu ar rei, yn dod e. Paid. Dwi'n meddwl bod dad dal yn trio dod i dermau gyda hwn i gyd. Ges i'r bêl, meddwl fe pam gas ei eni. Tîm Cymru 1994. Boes i gyd wedi arwyddo fe. Mark Ring, Ieian Evans, Quinel, Gareth Llywelyn. Gwastraff. Hwna fe. Sy'n ein hapus na beth sy'n bwysig. Sy'n ein hapus. Hwn yw'r beth anodd dda fi erioed i wneud. Ond i just ddim yn gwybod shwt i gweud wrth yn nheulu, ti'n modd. T'mo, mae rhaid i bob teulu ddod dros heriau mawr. Nonsens ma i gyd, just achos siap y bêl. Mae gyda fe dweud, mae'n fwyn yna. Wel, mae rhaid i ti drio dod hanner ffordd tuag ata fe nawr. Gallwn ni beth a byw fel hyn, ac yw'n deg arno fi i ddechrau. Trio ni'n gorau i ffindo ffordd i ddod trwyddo hwn. Fe'n teimlo fesa'r pwysau masif ma wedi codi off ysgwyddau. O'r diwedd, allai fod yn fi fy hun. Mae bod yn gefnogwr pêl-droed Cymru yn beth braf y dyddiau yma. Mae'r tîm yn llwyddo a'r wal goch yn cael clod am eu cefnogaeth. O, gwych! Mae nhw wedi cyhoeddi bod Dafydd Iwan yn chwarae cyn y gêm eto heno. O, yes. Ei, gobeithio all Belo a Nicol yn golan eto heno. O, ie, gobeithio. Mae gol assists y ddau yna yn amazing i Gymru. Ond, nid pawb sy'n gallu mwynhau llwyddiant ein tîm cenedlaethol y dyddiau hyn. Dyma Gari, sydd wedi bod yn dilyn Cymru ers 38 o flynyddoedd. Reit, del ymai de. Fe'n yn rwle. Co hi. Match worn. Mark Hughes, if you look really closely, you can still see the split. Mae Gari'n ddioddau o SAPHC, neu WIFIS, Syndrom Anghrediniaeth Pêl-droed Rhyngwladol Cymru, Welsh International Football Incredulity Syndrome. Will we ever qualify? Sa'n gwybod. Ni'n cursed. Hollol cursed. Nid yw Gari wedi gallu derbyn llwyddiant Cymru ers rai blynyddoedd, yn enwedig twf y nifer o gefnogwyr ifanc sydd bellach yn rhan o'r wal goch. Tybed bydd can newydd gan y Barry Horns a gyfrol y chlysur? Nid yw chwaith yn gallu derbyn fod Cymru yn mynd i gwpan y byd. Ble ffac mae pawb wedi dod o nawr? So ni'n qualifio. A ble mae fe? Qatar. Place doesn't exist. Qatar?
Glad stupid, dwi'n bodoli. Power bloody bandwagon nawr. God. Georgia. Beat nhw'n ni 5-0. Yeah, good days yn sal. Felly nawr, no? Yn wir, mae cyflwr Gari yn golygu bod y ffin rhwng reality a fantasy yn aml yn aneglir. Gobeithio'n arbenigwyr bellach yw y bydd hedfan i Qatar i ymuno â'r ffans ifanc yn arwain at wellhad i Gari. Ond mae gan rai pryderon bod hyn dal un cam yn ormod iddo. Well, real, what a player. He's got to be in. Straight in, dim ware. Of course, hello. Pwy arall? Amazing. Wel, i ddechrau, o'n i ecstatic, dwi'n meddwl. Ni bod yn trio am ages. Ond... Mae'n oce, John. Ti'n ma'n space diogel fan hyn. Be di'r due date, John? Tachwedd 21st. Ond mae'n ffain, fydd e'n special. Fydd e'n special. Bydd, wrth gwrs bydd e, John. A rhaid ffocysu ar hynny. Ie, a siŵr fydd teledu yn y waiting room. Oce, Fion. Pam nes ti ddewis pryd o'n mynd i Qatar? Qatar Human Rights Violations, tudalen 1. Migrant workers yn methu gadael eu swyddi nhw. Oce. Tal ofnadwy i'r weithwyr. Anffafriaeth dychrynllyd tuag at ferched. Anffafriaeth tuag at... Fion, diolch. 64 mlynedd. A nawr ni'n penderfynu qualifio. Pam oedd rhaid iddo fod yn fucking Qatar? Pam oedd rhaid iddo fod yn Qatar? Wy'n deall yn iawn bod chi'ch doi bron am arw mynd i Qatar, ond oherwydd manylion teuluol a cydwybod balchder, ar ddiwedd y dydd, mae fe'n bullshit. Fe enw fi yw Will. A wi ddim yn gallu mynd i Qatar oherwydd dy fi criminal record. Minor offences oedd e. Shoplift fach accidental. Ac identity theft. Ond sa'n ni'n neud e ers ache. Stori Dwi'n hwyr. Chi'n barod ddechrau? Sori.